3, versikulo 5, kastoy tumabasa. Ijay gabaw ni Yuba nagparang kini Solomon. Iti maysa at agtaganit. Iti labi. Kat ti Diyos inumana kiddawan. Kiddawan. Kat ti Diyos inumana kiddawan. Iti kunto kinka. Iti panakapili ni David na nagpangulo sa bahay tiumutan na anak. Nuapay nga ni David tinapili iti tiyempo ni Ari nga Saul. Gapo ta ni Ari Saul imadayo din ni Apo Diyos. Kat ni Ari Saul iti adaluna saan na asinursuruban ti manong matawan dagitanak na no kasano tiwagas ti panangipataray iti gobyerno ti ulos a panagserbe ni Ari Saul. Iso nga iti tiyempo nga nakita ti Diyos kat imadayo ni Saul. Anya tinapasama ti Espiritu ti Diyos nga addakin kwa na pinanawan na ni Saul. Nga isugda ito iti kapulo apay nga ti Diyos pinili na no sino ti rumbang amay sukat. Kat ti walo na anak ni Isay nagparangda amin dagiti pito ngam dayjay inaudi nga may kawalo nga addang agay aywan kadagiti animal iso ti pinili ti Dios ngam ti yauna nga anak ni Isay isumat ti pinili ti tao. Nga may dimapaan amay natag ti sangwanan ti Diyos. Tinikan ti Diyos ti responsibilidad ti padi nga iso ni Samuel. Nagsawa ni Samuel kat kinunana iso na ituyay. Itirumban amay sukat kin ni Saul. Ngam nagtimog ti Diyos kunana saan? Kat daita nga panagtimog ti Diyos nagparang amin dagiti inag kat awan idyay ti pinili ti Diyos. Kat dayti mauni na iso ti may kawalo nga ni David iso ti nagparang kuna ti Diyos iso na ito nga. Iso iligkan na iti dakal ang responsibilidad ni Samuel. Kat kunana pulutan tayo sugda ito'y tinaysalana nga para simukat kina Saul amang ituray iti administrasyon a panawan ni Saul. Kat dituyan kakadwakin papagayam nga ni David uray may salaan nga agpaspaso tayo sa master na no kasalo ti panagpaano iti biyang ti agriculture kadagiti ang animalis imaduna iti pangan babaan ti aduna nakita na kat inadal na akinunana awan sa bali apag kamanga pagturunga no saan nga ti pamatay awan sa bali nga pagturunga no saan nga ti panaglakad
Isu nga inadal na kat iusik na. Di manu nga tawon ang responsibilidad nga inted ti Diyos kinkwana saan nalain nga pinangpanunot dagiti tattao nga iturayan na ngem in priority na amay isa at pinanunot na dagiti pasad ti pamilya na kat idyan ay ayatan nakabsa nga di maysa kanagiti anak na nga iso ni Solomon sinurusuruan na may bapan ti panangipataray ti gobyerno tadila kat tumtento ti panawan nga kas ti panangpili ti Diyos kin ni David kat kastan tumet ti papasamak kin anak na nga Solomon isu nga insuro na tinubay na nga manipod ti kaubing na kat idjay inturong na iti pag-isu nga panag kat ni Solomon dimmakal dumtang ti panawan ni David umay kinkwana ti panaglakay imay kinkwana ti papatay ti Diyos ti tao nagkamang day ti Diyos siya sino ti rumbay amay sukat manan kin ni David tambuyo kakabsat iti panawan ti panangituray ni David iti nasyon ng Israel awan sa bale no saan amang sulsulbar kadagiti adu a problema kadagiti aglawlaw a nasyon kakabsat ti dagayan kaya't da nga tarigagayan nga alam ti nasyon ng Israel tatlon isuda iti mamigbigbig iti sa kalubungan nga mga iwan kin mangipangulo adagiti at lawlawda ngem ni David ay ayatan nakabsat ti Diyos saan na at pinanawan saan na ngay nadaywan isukit di tinasidikan na kat ti Diyos inikkan na pituren nga nangsamo ganito'y a problema kat manaydayaw ti Apo nagbanligi ni David kapu ti tulong ti Diyos kinkwana iti panagpaninna ang ipangulo ini inasyon na Israel kat isuday to'y iti bunga iti panangipasilipsip na kadagiti pamilya na nga ni Solomon sinurusuruan na ngayon tundongkang apumanaw nila iti ngablag kat sabay kay sunto ti sumanulo amang pili nga pilyan ti Diyos amay saad iti pwesto ni David kat maraydayaw ti Apo ay ayatan nakabsat demteng ti papatay ni David anya ti pinili ti Diyos awan sa bali no saan nga ni Ari Solomon ni Solomon kinang sukat kinamana na isuda ito'y iditiyempo ti kampanya iti sangwanan na nasyon ti Israel kat tibitla ni Ari Solomon kunana siya awan ti mabalina kamaysa nga ubing ngan agtalikat iti Diyos no siya ti may barbang asumukat ang mga ituloy tinalpasin ang renugyan niya ma ti Apo iso ba iso makunana ti versikulo 5 idinangad ti Diyos ti bitla kin kampanya niya ni Solomon nagtibag kat kinunana kinkwana kiddawan titid ko kinka kiddawan titid ko kinka wano sa bali apan ibataros anya tikiddawan anya tikiddawan daita ti saludsod ti Diyos kinkwana kat dito'y mabasa kakapsat ti versikulo 9 iti dahi timet lang a libro kunana ay ayatan akapsat dito'y versikulo 9 kunana ikam ngarut ti alipin mo
iti maysa aman nakaawat nga puso, nga agupom iti ilim, tapno mabalin ko nga ilasin, tinaimbag kindates, kasya sino ti makabalin ita, nga aldaw, nga agupom iti daytoy dakkel nga ilim. Sinong bata ni Solomon kakabsa, no iso ti pilyon ti Diyos, ang may sukat kinamana. Kunana, kagayon kin kakadwa, ikan na, iti, man nakaawa, a puso. Kaya't na nga sa world, dito'y ang makita, nga ni Solomon, agda kinkwana, ti kinapakumbaba. Luapay nga agda kinkwana, ti kinapakumbaba, isudda ito'y, ti insuro, ni Amana a David iti tiyempo nga adda kinkwana iti turay ang mga ipataray iti gobyerno iti nasyon nga Israel. Iso nga dinawdawatan mo ni Solomon, ikan na di man nakaawat na puso nga makailasin tinaimbag kindahan tamuna nga dinasyon nga Israel nagduduma ket nagpupunipunan dagiti kinasir gaputa ti Dios adda kadakwada isuday ito'y tirason nakita ni Solomon agaw nawatag na iti Dios nga ti puso ang manakawat isut ipay na kin ni Solomon luiso di bangtadan ti Dios ang mga pangulo ang mga tuloy inalpasen nga endroge ni Amana. Iso nga ti versikulo 10 kunana kat tibitla inayat ti ako, tani Solomon kinid daw na, da ito yabana, naragsakan ti Diyos, saan nga kinangataw, saan nga kinatangse, nudiket kinapakumbaba, iti daw-dawadan ni Solomon, manipod iti Diyos, kat idi nangag ti Diyos, da ito'y adawat na, imay, kinkwana, di pa nakaragsak, may suday ka ay ayatan nakabsat kinagayan. Iti versikulo 9, ulitin tayo. Ikam nga ron, kaadipan mo, iti maysa aman nakaawat, a puso, nga agukong iti ilim, mabatak no mabalin ko, nga ilasin, tinaimbag, tindakas. Dito'y ayatan na kapsa. Makita tayo. Iti na Spirit one apa nagpanpanunot na ito'y may sarang tutubo nga may sa kadagiti pasad ni pamilya ni Ari nga David. Iso nga makita tayo dito'y nga dakkel nga sapay kuma nga datayumot nga adda iti na ito'y nga unag ti Iglesia. Ado nagiti kapadasan tayo. Imuna nga nasursuruan nagiti lalakay. Pinmanaw lang ini nakasursuruan. Imuna ang nasursuruan nagiti putubo hindi nakasursuruan. Pinmanaw lang. Isu nga itagakabsa. Agyaman tayo. Iti nang tad na adal kada tayo nga iso tigapuna nga dagiti senyor layang people isuda ti masursuruan ken kastamat masumarsaruno dagiti dunyos ang masursuruan ken kastamat dagiti ubing taplon inton tiyempo ang mapasamak manen dagitoy adda nakasagana ang makamo dagiti banbana ang responsibilidad nga aramiday iti maysa nga mamate iti uneg iti Iglesia. Daita ti kapuna panggep ay ayat at absak. Maysa nga adal nga imbati nga Ari David nga tingutan ng anak ng Solomon hindi umimpay inturong na manipo iti uneg iti siro itulda
tawan idi tinabangon ni David nga simbahan tatigapuna problema iti sang-sangwan na gubat itoy, gubat ijay, likudan kinsangwanan, dagitun, iti trinatar asinamo ni David, iti panawan na iso, iti mangituray, iti nasyon ng Israel, ngam agyaman tayo, ay ayatan na kapsat, tayo di sinublat ni umutin na nga ison ti panawan ng isbol, natal na ti tsimbo, nga iso tayo itam tinangbangon, ijay, dakal nga aging gana talaga ito. Ijay magulungkuna at Jerusalem, itidakal asimbahan, kapag nayawan, dagiti tatao. Iti versikulo 11 kunana, kat ti Diyos kinunanakin pa na, agsipod na kinidaw mo na iti abanag, kat di ka dinawat ang may paikin kamatlayan, kaya ti dog abyan, kat di ka dinawat ang may paikin ka, matlay, iti salikwa, kin di ka dinawat tibiyat, ang may puso, no di ka dinawat mo, ang may paikin ka matlay, iti pa nakaawat, tapno, may lasin mo, tikinarin ka. Ti Diyos sinumpatan na, inapresya na, gusto mo. Tasaan, nadayjay, tikinid daw na saan nalayjay, may paay, itibukot na, nga kinatindag, tinasasad, tinagdag na, tinarabaw nila. Saan nga tikinid daw na, kat dayjay sa itwa, nga paay kinwa na. Saan nga tikinid daw na, saan nga dayjay, biyag na iti kabusor na. Tikinid daw na, ay ayatan kakapsan. Dayjay, mang nakaawat, a puso, isuday ko, tikinid daw, ni Ari Solomon, isunga ni Diyos, na nagsakang, ay ayapay, ang absat, isunga iti tuwing nga daw, kakadwagin papagayang, sapay, at itong nang maysa, kumata na tayo, isuday ko, tidaktal nga adal, na isot kunana, ibersikulo 12 kunana, agtoy, siyak inaramid ko, tekas sao, agtoy, inikkan ka, iti maysa, amasiring, kin manakaawat a puso, iti kasta, nga awan pay, kaskin ka, nga, imuna, ngam sika, uray, iti kalpasa, awan, titumak derto, akabala. Tisirin kakabsat, isuti imdad ti Diyos, ta isuti kasapulan anakita ni Sulto. Apan, ngamin, amuna, nga ado ti sumambay, nga problema, iti ilit Israel, isungat yaman tayo, ay ayatan na kabsat, saan nga ti kinabaknan, saan nga ti kinatindog, saan nga ti kinatuloy, saan nga ti kabusor dagiti, biyak ti kabusor na, iti dinawat na, yung ti dinawat na, isuday dyan, kinasirit at kinabaknan, taplon inton at na problema, asumangpan, iti nasyon ng Israel, iti tiyempo, na isudi at turay, ang muna, noan niya, nagiti banag, arumbal, laramitan na. Isungay ti na ito'y ngaldaw, ay ito nagabsa. Sapay taga tayo kuma, nagkunangan ng Diyos. Kasta kumangat, nalagitan ng tayo, surusuruan tayo. Iturong tayo, tisigo. Nuapay, nga isuday ti may sabana, isut kayak ti Diyos at taligagay na tayong pumanaw tayo. Iti na ito'y nagyan, agdada, ngambuda, itapat isukadaran, arumbal, nga aramitin na. Iti kapitulo 13, kastoy ti mabasa. Kahit ikan kapay, hindi ka kilitaw. O, kitaan niyo po natin doon. Ni Solomon saan na dinawat ti kinabaknan. Ngam, inted ti Diyos, kinuha na. Nega inted ti Diyos kinuha na. Sa migwa,
kinkastangot idayaw, nga saan nga tinawat ni Solomon, yung ti Diyos inted na, ti kinabakang kini Solomon, inted na pa itidayaw, kag isang alumbungan kakabsat, dinaidayaw ka, ni Ari Solomon, apay, ngamin, iso, tinakabangon, itidakal, nga simbahan, ijay Jerusalem, nga naggapu, ijay Jordan, dagiti kay kayo, ngayon sarda, babaan, iti, may isa nga ari anang tulong kinkwana, nga iso nga ari, kirang, nga adda, ijay tirong, na ito'y, ti, in-approach na, aginayon na, ay ayatan na kamsat, kahit nagijay nga kay kayo, nga iso nga kantingan, kinkastaman timara, nagkabuda iti Jordan, nainpanda iti Jerusalem, kahit iso, inanginusarda, nga kayo, nga nainpatakberda, iti simbahan, iti Jerusalem, nga ginggana, kadagitoy nga daw, at darayta, apakasalitaan, ti istorya, ti biyag, ni Ari Solomon. Kakabsat, kinagayon, kakadmakin pamagayan, versikulo 14 ko na lang. Kat, no, magnakan to, kadagiti talgalan ko, sa limit matang, tinintid ko, kindagiti bilbilin ko, apang nagna, idi, ni David ngamam, idi kasta, pati bugit to, daw. Ni Solomon, kakabsat, saan na nga dinawat? Ti kinatidog, ti panagbiag na. Nang ti Diyos kuna nakikuana, no agtalinad ka, namang tungpal, tikas tinaramit ni Amam, kat saan mo nga daywan, tilindag tinbilin ko, kuna nakitid kunto, katidog, panagbiag mo. Padaydayaw ni Apo Diyos, kakabsat, kinakaba. Isuday ta, di mangipakita, kin magpanagdag, nga gayang uray saan nga dawagan ti tao, no addakin ka, ti kinapakumbaba. Ti Diyos ang muna, ti kasapulan, ti tao, ay ayatin, kakabsat. Isungat yaman tayo, itiday tuyang daw, sapay, at itunggal maysa kada tayo. At dakuma kada tayo, ti kinapakumbaba, uray saan tayo madawatan, no ti Diyos, kat adda kada tayo, akan kanayon, nga pakumbaba, ti Apo, ti paina, ti bana, nga uray saan mo madawdawatan, apay, ang muna, akasapulan. Kasta kakabsat, itibiyag ni Ari Solomon, nagserbi na pakumbaba, adu dagiti binangbangon na, nga simsimbahan, idaglaw-law, nga isong apagdaydayawan, nagdataw. Nga isong rason, ang nakita ti Diyos, binindisyonan na, ipanagbalin na, kas ari, itinasyon na Israel. Itilay tuwingal daw, ay ayatin na kamsat. Uray magda tayo, akam-kamon tinay tuwing iglesia. Uray saan tayo madawatan, ang muti Diyos, tikasapulan tayo. Kahit lulakit din, adda ka na tayo, iti panagpakumbaba. Di Apo ti mangudisyon, iti sa una tinay tuwingal daw, na imba, na daw tayo. Kamsat, dawatan na kamakyan. Agkararag tayo, managayat, kin managparabor nga Diyos, amami ang santuan, nila ito'y galdaw. Si Kaapo ti Diyos na si Bibiyag, nga isugen kami pagtaklinan. Apo, ang mong nagatipan panunod ni, ikan na kami Apo ti puso, akin na pangumbaba. Kat ikan na kami Apo ti bilag kin pigsa, tapnon agbalin kami, ang aputno amatalag. Nga surot-surot, manipot, iti bagayta. Bendisyon ang Apo, dagiti akamkaman. Bendisyon ang Apo, dagiti sagsago. Bendisyon ang Apo, dagiti naipaay. Kay suda dagiti pagkabulukin pagyaman. Bendisyon ang Apo, ti pagtrabahuan na. Bendisyon ang ti pagpayan na. Apo, dahil tinawat kinararag ni itinagan ti Ama, kitanak, kinti Espiritu Santo. Amen. Kain ba?